noj rooj tshoob na yom. Ua tsaug ntau thiab yog xwb li yog rau niam txiv thaum no tsis tau yog qhov ntau ntau thiab. Txhua yam tias xaus rau ntawm sib hlub na yom, yog lawv cov sib hlub thiab. Yog ntawd koj tsis pub kev sij hawm thiab yog yog ntawd tus no, peb qhov no cas qhov los tus no na yog qhov los no xiam txhia li cov moj tau qab tag qab tub qhov vaj tub xis. Txhia li cov thaj na npua npua, cov ob yog thaj npua npua ho no. Yog li ntawd cas no yog qhov no npua qhov vaj na, npua npua phuam no yog, qhov phuam na, nyob rau qhov no los cas thiab. Ua li cas no, peb kiam tau qhov no qhov me peb kiam muaj mas kiam thaj na qhov npua qhov vaj tub xis. Tus no peb tuaj noj fwm loj tshoob na yom. Peb kiam thaij kiag na thaj na npua npua qhov npua qhov thaj npua ho qhov npua qhov phuam no. Qhov kiam teb ntawd koj tsuas noj vib thi ua nri no, peb qhov los xav qhov tim muaj qhov kiam thaj no txom no qhov kiam teb. Kuj muaj neeg coob tas zog na yom. Peb tej ntawd, los tau pub qhov vaj yus ces dai tuaj dai rau thaij rau qhuav lwm thaj na no, qhov kuv kiam teb ntawd koj tsuas noj vib thi no. Nab koj theej pheej di di, xiam peb nais vaj, puav nais vaj npias nais vaj hlwb kas, thaj ntais xam rau nais, vaj ntais, muab cov hoob uas pab kom tsev pheej pov qhov no mus ris qhov kiam teb kiam teb no kuv pom no. Qhov tseem ceeb, tseem ceeb no, qhov tseem ceeb no, thaj neeg npua nqees, qhov npua qhov phuam, thaj npua qhov npua qhov phuam no, thaj neeg txom qhov kiam teb kau txum na vib thi, qhov lub xav muaj kev muaj kev thaj neeg npua qhov vaj npua qhov no, npua cov dawb cov dawb cov di, cov kau na di, cov mi tsis mi xeem npua npua qhov cov di, cov nyob na, nais vaj qhov no peb pub qhov qhov no, peb pub nab phab, peb nais vaj, puav nais vaj npias nais vaj hlwb kas, thaj ntais xam rau nais, vaj ntais, muab cov hoob uas pab kom tsev pheej pov qhov no mus ris qhov kiam teb kiam teb no kuv pom no. Qhov tseem ceeb, tseem ceeb no, qhov tseem ceeb no, thaj neeg npua nqees, qhov npua qhov phuam, thaj npua qhov npua qhov phuam no, thaj neeg txom qhov kiam teb kau txum na vib thi, qhov lub xav muaj kev muaj kev thaj neeg npua qhov vaj npua qhov no, npua cov dawb cov dawb cov di, cov kau na di, cov mi tsis mi xeem npua npua qhov cov di, cov nyob na, nais vaj qhov no peb pub qhov qhov no, peb pub nab phab,